بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 43-гӀа суннат дуьйцур ду вай. Кху жайни тӀехь, иза سنة الاجتماع على الطعام. Яа хӀума юучу хенахь, юург юй, и юучу хенахь, кхаллачу хенахь, оцу тӀехь гулвалар, и юуш верг. ХӀусам чохь хилийла иза, я цхьа накъосташца хилийла иза, бен дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, нах гулбалар тӀе сутара беш вара боху даима. Цхьаьна хилар тӀехь, тобанца хиларца, гулбелла хиларца къаьстина боцуш. ТӀаккха оцуьнан массо а кепара некъаш леладора цо боху. Уьш цхьаьна хилийта, къаьстина ца хилийта уьш. ТӀаккха царах الاجتماع على الطعام, яа хӀума юучу хенахь, и адам гулдалар. Оцуьнан тӀе кхойкхура цо боху. Вахьши ибн Хьарб бохучо дийцина, Дела реза хуьлда цунна, أن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم, элчан асхьабаша, قالوا, элира цара: يا رسول الله, хӀай Делан элча, إنا نأكل ولا نشبع. Оха яа хӀума а юу, делахь дуза ца дузу тхо, элира боху боху. ТӀаккха пайхамара элира боху цаьрга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: فلعلكم تفترقون. Шу къаьста а къаьсташ лелаш дуй те, элира боху цо. ДӀасакъаьсташ, хӀораммо ша-ша юуш хилар ду-кх цара деш дерг тӀаккха. Ткъа асхьабаша элира боху: قالوا نعم, ду тхо, аьлла. ТӀаккха пайхамара элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: فاجتمعوا على طعامكم. Шаьш юуш йолу хӀуманна тӀехь гулло, элира боху цо. واذكروا اسم الله عليه. АллахӀ Делан цӀе яккха цу тӀехь. يبارك لكم فيه. Шуна оцу юучунах беркат дийр ду шуна, аьлла цо. Ай, аша къаьстина а долуш и юучул а совнах пайденна хир ю-кх шуна и тӀаккха. Дала оцу яа хӀуманехь болу шуна пайда иза сов боккхур бу шуна боху. Ткъа хӀоккхахь цо ши бехкам хӀоттийра боху. لتحقق البركة في الطعام. Оцу яа хӀуманехь беркат кхочуш хилархьама ши бехкам хӀоттийра цо. وهما الاجتماع, гулбалар оцу юучунна тӀехь. ТӀаккха تسمية الله قبل البدء فيه. И юург йолале оцу юучунна тӀехь АллахӀ Делан цӀе яккхар. ТӀаккха деккъа беркат дуьхьал оцу яа хӀуманехь хуьлуш дац боху. Оцу тӀехь гулваларехь, оцу яа хӀуманна тӀехь ахь Делан цӀе яккхарх, цуьнах беркат хуьлуш ду. ТӀаккха, إنما البركة كذلك, иштта беркат хӀун ду цунах аьлча, боху цо, في تحسن العلاقات الأسرية. Оцу цхьа хӀусам чуьра семья юй, масала. Оцу семья чохь болчара и юург юучу хенахь, уьш цхьаьна гулбелла цара юуш хиларехь, церан вовшийн юккъехь йолу уьйр чӀагӀъярех ду и боху. И дуккха гӀоле а ду. ХӀусам чохь цкъа цхьамма охьахууш юуш, тӀаккха вукхо охьахууш юуш, тӀаккха вукхо охьахууш юучул а. Оцунах беркат гена хир ду, хӀунда аьлча къесташ уьш болу дела. ТӀаккха чохь хӀусам чохь болуш болу нах, да-нана, доьзалш, кхиберш шайн чохь болчу хенахь, и юург цхьана хенахь еш, оцу юургна тӀехь гуллалуш и хилча, и гӀоле ду, хӀунда аьлча кхечу хьадисехь деанарг хӀун ду? ГӀоле йолуш йолу юург, гӀоле йолуш йолу яа хӀума, шена тӀехь куьйгаш сов даьлларг ю боху. ТӀаккха цундела и цхьаьна юуш хилча, иза мерза хир ю иза, беркатехь сов хир ю иза. И суннат хала суннат дац, в принципе, хӀора дийнахь дуьйна кхочушдалур долуш суннат ду-кх иза. Дала цу тӀехь кадаккхийла вай. 44-гӀаниг хьалха доккхо. سنة غسل الجمعة. Иза пӀераскан дийнахь лийчар дуй, цуьнах лаьцна ду. ТӀаккха шен тӀаьхьахӀиттам болуш болу нах цӀаноне кхойкхуш долу дин и гӀуно сийлахь доккха дин ду и боху. Хьалхалера заманаш хьехош, тӀаккха ешна царах лаьцна хезачунна хуур ду-кх, масалан, хӀинца таханлера Европехь оцу цӀанонций хилла долу хьолах лаьцна нагахь шуна дуьйцуш хезнехь, адама цецдоккхур долуш хӀума хилла-кх цигахь. Хотя христианаш хилла уьш, дин тӀехь чӀогӀа ду шаьш бохуш лелаш нах хилла, амма боьха Ӏаш нах, чӀогӀа боьха Ӏаш нах хилла уьш. Лийча-м наггахь бен лийча, луьйчуш хилла а бац боху и нах догӀна. ТӀаккха и санна адама хьалха догӀна, цӀано лела ца йича, дукха чамза долуш ду. ТӀаккха бусулба дин санна оцу хӀуманна тӀехь хаза дин цхьа а дан а дац. Цундела хӀора пӀераскан денахь цкъа мукъана стаг луьйчуш вацахь, и стаг тӀаккха цуьнан хаа деза ша суннат дуьтуш вуй. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна хьадис дала доккхо. И хьадис, хӀокху хьадисехь санна, оццул йоккха ял хьахош кхин хьадис да дац аьлла хьахийна ду боху хӀара. ХӀинца вай дешча цуьнан маьӀна билгалдер ду шуна. Кхо адаман Дала субхьанаху ва таӀала хӀокху тӀехь кхо аьлла болу болх бича инзаре йоккха ял луш ю цуьнан. Амма бакъду и лелош берш дукха хьолахь бакъ бац, цхьа наггахь верг вацахь. Авс ибн Авс бохучо дийцина, ас-Сакъафи бохуш ву иза, цо дийцина цхьа хьадис ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «من غسل يوم الجمعة واغتسل». ГӀассала бохуш долу маьӀна, цуьнан масийтта кепара маьӀна даьккхина Ӏеламнаха. Цу юкъе хӀун догӀу хьуна аьлча, хӀинца гӀасала аьлча цхьа хӀума йилар ду. И гӀассала аьлча, и гуттар чӀогӀа йилар маьӀна долу цуьнан тӀаккха. ТӀаккха и шен дегӀ леррина дила а дилина, дикка цӀано еш, машалг хьокхийлахь, я саба, я гелла, я кхин тӀе а хьаькхна, хьайн дегӀан тӀе дикка и хьакха а хьокхуш цӀанъяр цхьа маьӀна даьлла цуьнан. ШолгӀаниг цуьнца лууш дерг корта билар дуй, и ду аьлла хьахийна ду, хӀунда аьлча цара хьалха цхьаболчара коьрта тӀе хьокхуш цхьа хӀума лелош хилла цара. И меш цхьа юкъ, я чан ца яхийта, лелаццал цхьа белхаш беш болчу юкъахь хилча, я цхьа хьокхуш хӀума хилла хир-кх церан лелош дуьхьал. ТӀаккха и тӀехьаькхна йолу хӀума дӀа а йоккхуш, и корта цӀанбеш, цуьнан бахьанаш хилла, иза белхан дуьхьал, тахана де бац лелош хӀума дац, цхьаволчо гелла хьокху коьрта тӀе дуьхьал, и меш шаьръеш дуьхьал цхьа. И корта билар маьӀна ду аьлла цуьнан, тӀаккха واغتسل, юха шен дегӀ дилина. Жанабат лийчар дуй, вай хьалха хьехийна уьш, стагана цхьа перз хи тӀедоьжучу хенахь, дерриге дегӀ хӀо коьрта буьххьера когаш кӀел кхаччалц долу, дерриге дегӀ полностью цхьа а дакъа юкъера ца долуьйтуш, стага шена тӀера хи даккха дезаш ду. И хи тӀедужуш долу бахьанаш, уьш хиллачул тӀехьа. Стаг хилийла иза, я зуда хилийла бен яц. ТӀаккха, من غسل, шен корта а билина, واغتسل, шен дегӀ дилина верг, боху маьӀна долу цуьнан. Я дикка шен дегӀ дила а дуьллуш, шена тӀера перз хи тӀера доккхуш санна лийчинарг, боху маьӀна долу цуьнан. Ӏеламнаха кхин маьӀна хьахийна цигахь. غسل бохуш дерг кхиниг вилира боху маьӀна ду цуьнан. غسلت, хӀун яра, масалан, زوجتي эр ду-кх цара, цара жайнахь дала а до иза. Стаг шен хӀусамнана юй, иза лийчийташ цо оцу денахь, рузбан денахь. ТӀера хи даккхарций, полностью дегӀа тӀера хи даккхарций долу лийчарций, шен зуда а лийчийна, ша а лийчина, аьлла маьӀна даьккхина цуьнан. ТӀаккха цхьаболчу Ӏеламнаха оцу тӀе а тевжина аьлла иза дуьхьал, оцу пӀераскан денахь, рузбан хан тӀеяле, стаг зудчух кхетар, тӀаккха и лийчийта дика ду аьлла хьахийна цара. Иштта ша лийча а лийчина, тӀаккха шен лийчарехь цӀано йина, тӀаккха шен каф даьлча, шен чуьра хӀусамнана иза иштта лийча а лийчийтина. ثم بكر وابتكر. Цул тӀаьхьа بكر, хьалхе араваьлларг аьлла хьахийна. Вай хьалха кхечу хьадисехь хьахийра-кх и рузбан денахь долу сахьташ. АллахӀ вовшах ву. ثم بكر, и хьалхе ара а ваьлча боху, ай дуьххьарлера хенехь, оцу денахь, Ӏуьйра ламаз хан, Ӏуьйра малх хьалабаьллачул тӀаьхьа йолу хенехь, масала, и ара а ваьлла, وابتكر, хутӀбан хьалхе юй, эцуьнан тӀе и кхуьур волуш, эцуьнга а цо ладугӀур долуш, тӀаьхьа висина воцуш, хьалхе вар боху маьӀна ду-кх цуьнан. Ай, хьалхе ара а волий, хьан воху-кх и. И بكر бохучун кхин маьӀна даьккхина Ӏеламнаха, цуьнан сагӀа далар. ТӀаккха рузбан денахь хьо, рузбане хьавале вогӀуш, новкъахь лойла Ӏа иза, я хьайна цхьа хуучунна чу а вахана лойла Ӏа иза, цхьа сагӀина хӀума ялара, иза дика хир ду. ثم بكر وابتكر. Хьалхе ара а ваьлла, оцу хьехаман хьалхене кхиа а кхуьуш ву, ومشى, волавелла ваханарг боху. ولم يركب, цхьа хӀуманна тӀе а ца хууш. Эцу хенахь говра, эмкал, вири кхекхалла, тахана велосипед, мотоцикл, машен, автобус хир ю-кх иза. ودنا من الإمام. Имамана герга и вахча боху. Ай, уллехьо и хиъча имаман. ТӀаккха хьалхе веанчу хенахь хьала а вадона, вай хӀокху чохь меттиг даима а карор ю, бертте ван, хӀунда аьлча адам тӀаьхьа догӀу, тӀаккха хьалхе веанчунна хьалхе хьалха охьахаа меттиг хуьлу. فاستمع, тӀаккха цо ла а доьгӀча боху, беш болу хьехаме. ولم يلغ, шегара эрна долуш долу хӀумаш ца дийлийтар, хабар дийцарца, я карахь цхьа хӀума ловзош хиларций, масала. كان له боху. Цуьнан оцу белхашций боху цо, рузбан денахь. Лийча а лийчина, хьалхе хьа а веана, гӀаш а веана, цхьана хӀуманна тӀе а ца хууш, имаман уллехьа а хиъна, оцу имаме ла а доьгӀна оцу хьехаме. Цуьнан كان بكل خطوة, хӀора цо яьккхина йолу гӀулч юй. ТӀаккха ягарйийр ю-кх ахь хьо мел генара вогӀуш ву. Цхьаверг 1000 гӀулч йоккхуш вогӀуш верг хуьлу, цул кӀеззиг, цул сов ерг хуьлу-кх иза. ХӀора гӀулчций عمل سنة, цхьа шо хан юй, цхьана шера أجر صيامها وقيامها. Оцу шар чохь марханаш а кхаьбна, оцу шар чохь ламаш а деш ахь ирахь яьккхина хан хилча, и шо барамехь яьлла ахь хӀора яьккхина йолу гӀулчций ло хьуна боху. Оццул йоккха ял юьйцуша, хӀара хьадис бен дац бохуш дуьйцу. Ай, тӀаккха кӀезиг лелош хӀума ду иза наха, бусулба наха. Делахь лелош болчарна вуно йоккха ял йолуш хӀума ду. Дала хӀара лело кархдалийтойла вай. ТӀаккха хӀокхахь и ял хьахийра санна, вукханхьа дуьйгӀина, эмкал сагӀина елларг санна хир ву иза. ХӀора рузбан денахьа сагӀина эмкалш юкъуш верг санна хир ву-кх иза. Дала хӀара лелочарах дойла вай, лело карх ца далахь, царах тарлучарах дойла вай. وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.